Bap-bei ma-bon lok, toma idu ekkan hobor janebatte. Te se hoboran olode recently ikkunu mor Facebook page-o, jiyottun mui Sontu Larma ugure tar mokkor sidigan pore dong. Se pore dinei tara recently ikkunu mor Facebook page-o report mari dinei tara se Facebook page-o down guri don. Te senottei bap-bei ma-bon lok, mui ekkan toma idu hobatte ecchong. Te tumi babi paror, te siyan olode Sontu Larmar group-o, te mor Facebook page-o report mari dinei down guri don. Tara do lajeyo no janon, te hara je lajo nei tarattun. Te ekkan olode hi Sontu Larma, 85 bojor tor boyej. Ami do tor nadino dokke soman. Te nadino dokke soman manuchunore amare character assassination gotte tui, tottun lajo nei, hissu nei. Tui ei dhoronor durniti hele hele tui goda Chakma jattore tui eto bojor dugot thoyoj. Te tui je mor Facebook page-o report mari dinei, down guri dinei, tor holongo, tor mile hur, mile pret je tui, tor se bodnaman, tor se allegation-an tor jebo nahi? Manje sidu hoi no paron de Bangladeshot. Kintu ami do se dhoronor noi. Senottei ami idu Bharodot tom je sejor jidukko manuj idu Bharodot agon, mui goda Bharodor Chakmagunore, bap-bei ma-bonunore hujuli gurim. Ei dhoronor durniti, ei dhoronor manjore, hajor manuj, jigun tarar, tara ni hole gom, hintu manje tara biruddhe hole malen sokkene tarattun gai no soi, hintu tara gurile hissu nei. Te ei manuchunore Bharodot jaga dena dorkar noi. Ei manuchun judi Bharodot jaga dile malen ar santi no thebo, karon tara almost iyene nei, ar santi nei ar. Te ekkunu tumi babi so bap-bei ma-bon lok, mui hi hoyong idi? Siyen do te Sontu Larma je guru surbo torodi gocchegi, te bile proman soho de. Te amiyo do proman soho, proman dine ta mokkor sidigan mui just puri dong idi, hono do hugure sugure do hono no gobong idu. Te tarar se sottogan, se sottogan Facebook-ko report mari dine, down guri dine mone gottonne tara mane se sottogan lugi jebo. Se report-tan, se holongoan hade jebo. Surgery gurileyo hada no jebo siyen. Te senottei bap-bei ma-bon lok, tumi babi so, Sontu Larma, tui ei jinissani je goroj, tottun hono lajo nei, tui olode ekko mile peret, rapist, ekkan do gom hoda noi je, todokke manje judi ei jinissani guri paronde oi, tor manuchun ei jinissani line-e dor pok, dore mane hi oi report mari dor. Te sedam dele malen hi oi, tumi lagile block maro na, hissu problem nei. Dom thele malen, tumiyo goror, amiyo, tumi character assassinate guri patte ami no parir ni? E? Te senotte bap-bei ma-bon lok, goda pittimit Jummogun Changmaunore mor ekkan hojoli thebo. Ei netabo Bangladeshot judi thai de or, Chakmaunor honodin balet nei. 85 bojor boyej oneyo tar judi ei dhoronor akkol oi pare, ei dhoronor soritro oi pare, tar hi hobar age ar? Te tar idukko milere borbad nejana, sexually exploit gorana, siyeni sadharon hoda nahi? E, gom manjor ham nahi siyeni? Te ei jinissan jodi pude tulinei tara kuno mo page-o report mari don, se page-o do recover obo, problem nei. Kintu tomar je soritro, tomar je siyen hi luk dibo nahi?